kali. Jadi minumnya sedikit aja, yang penting tenggorokan kena air jeruk nipis tadi. Bukan 1 sendok diminum sekali, enggak, 1 sendok itu bisa 4 kali 5 kali minumnya. Itu cepat sembuh, enggak sampai sehari enggak sembuh. Habis itu biasanya sembuh. Jadi 1 menit minum lagi, atau 5 menit, paling lama itu 5 menit minum lagi. Udah sembuh itu, enggak sampai setengah hari biasanya batuk sembuh. Tapi caranya seperti itu. Pantangannya kalau dibikin. Ya sementara es itu jangan dulu. Sementara barang berapa hari ya. Kalau batuk, biasanya kalau es itu mancing karena dingin. Ini mana nih? Gak bisa tadi. Harus minum es. Tadi aja nih belinya nanya, Ping di mana? Lagi beli aqua dingin. Lagi minum di dalam, gue bilang. Wah, Boleh diminum di dalam, nggak boleh. Enggak, maksud aku Pak De, aku minum es. Aku beli es aja. Terus aqua dia di dalam, gue bilang. Yang kita minum es nanti sakit. Tapi ada yang itu, yang kalau sakit minum es malah sembuh itu juga ada. Memang ada. Kondisi badan ada. Nah dulu saya batuk-batuk dulu waktu kecil tuh, obatnya apa? Es cendol. Es cendol itu masukin kerupuk itu, kerupuk yang putih, direndam sampai dihancur kayak cendol sama, dimakan. Itu juga obat batuk. Soalnya sagunya, bukan apa-apa, sagunya itu yang bagus. Itu pakai es, gulanya itu pakai es, cendolnya itu. Cendol pakai es, pakai kerupuk, sama kan sembuh. Kalau itu nggak suka itu, cendol pakai kerupuk. Nah, ya kan? Itu obat batuk itu. Juga ngilangin badan, apa ngilangin perut. Nah ini batuknya udah kelamaan, Kaset. jadi udah kelamaan. Tapi nanti ditekan sini aja mas, diambil coba jari ini, jari anu ya ini kira-kira 2 jari dari leher ini ditekan aja ke bawah. Kalau terasa batuk nanti tekan aja ke bawah sini, bisa tekan sendiri, jadi bisa cepat sembuh. Ini tekan ke bawah aja, neken nggak usah balik, satu-satu aja, kanan dulu terus kiri gitu, terus ini diurutin ini, urut ke dalam bisa, keluar juga bisa. Jadi umpama batuk itu baru mulai itu cepet sembuh. Nah kalau ada pakai minyak ini, nah ini minyak bagus nih, minyak manunggal jiwo. Nah ini nanti cepet enak, batuk cepet hilang, jangan sampai kelamaan lagi. Kalau kelamaan kan tenggorokan itu apa ya, Merah. kalau bahasa Jawa itu najas, jadi udah Kaset. apa ya, Reagen. radang, Udah bengkak. ya, radang. Ini kelamaan, kalau kelamaan gini radang, jadi nggak bisa langsung sembuh, paling nggak 2 kali terapinya. Sekarang besok itu udah enak, ini sore aja udah enak ini, ntar sore udah enak insyaallah. Sekarang pun sebenarnya udah, coba rasanya bagaimana sekarang? Agak pelongan dikit. Agak Pelongan. plong dikit, mulai lega di sini. Ini nanti kalau terasa batuk agak ditahan sedikit, jadi biar apa lukanya di dalam tuh biar cepat hilang. Apalagi udah kena minyak ini, minyaknya ini kan nyerap ini nyerap ke dalam, nanti enak. Nah coba kalau sekarang belum enak, besok kesini lagi, insya Allah enak. Terapi, kalau ini udah lega udah enak. Coba lihat ke atas mas. Nunduk, patahin pelan-pelan, patahin. Nengok belakang, pelan-pelan, nengoknya pelan-pelan.
terasa batuk nanti tekan sini aja mas, ini tekan ke bawah seperti ini, nekennya seperti ini, agak kenceng boleh, ditekan sendiri aja, jadi bisa ngobatin diri sendiri. Apalagi baru mulai itu tekan sini, ya kan, pundaknya ini batuk akan hilang dengan sendirinya. Ngantuk berat. Tuh, posisi situ. Ngantuk berat diledekin sama temennya. Enggak ubi. Lu ngeledekin dulu minum es, karena lu ngeledekin. Mau ngopi nggak ada kopi sini. Udah gue bilang, gue contoh tewas. Dengan Pak tadi kan udah gue bilang waktu lo ke depan gitu. Iya. Depan itu contoh tewas tunggu di sini nih pas di tempat begini. Udah tidur aja gitu di kasur sebentar. Jangan lo naik di wadah, monitor umir gitu lagi. Ini ada yang TKO lagi. Kamu udah 14. Maka bulan sebelum lihat tuh status WA gue, maka bulan sebelum kedua. Kadang-kadang kita tuh cara mandi itu juga kita kan belum tahu ya. Asal-asalan mandi juga ya. Iya. Padahal ada triknya bagus, ada supaya awet muda itu ada. Kalau saya kaki dulu, Jadi sisiran dulu. dari Kaki. bawah, Iya. mandinya dari bawah ke atas gitu. Untuk kesehatan bagus tuh. Coba lihat ke atas lagi coba. Ini radang di dalam. Tapi biasanya kalau udah kena minyak ini enak mas. Kena minyak ini Mampir. Iya. Nggak boleh di tukang morot. Apa tuh? Oh iya Bandung. Itu tuh Malang tuh. Joko Malang tuh. Probolinggo. Bukan. Mampir aja ente tuh dari mana? Dua mobil. Itu lu sama siapa ya? Mobil di depan itu. Lu beli unit lagi tuh. Hah? Oh beli unit lagi. Buset deh. Mantap. Namanya emergency. Mungkin main Coba apa yang kalau buat enak ngomong di sini mas, di video setelah coba. itu di dashboard ular itu. Ya. Iya. Oh, gua kira Assalamualaikum ular. warahmatullahi Yang wabarakatuh. kenceng ngomongnya, kalau nggak kenceng nggak Oh, iya. denger itu akhirnya harus kenceng kok. Kencang ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kenceng. Alhamdulillah. Suaranya emang susah Pak. Soalnya masih itu ya, masih ke dalam ya. Iya. Itu. Alhamdulillah habis terapi totok saraf di Pak D di Radio Samhan dengan tempat yang cukup baik sehingga kita diterapi dengan secara baik. Semoga apa-apa yang diterapi ya bisa sehat semua. Monggo yang pada sakit mampir ke Radio Samhan oleh Pak D untuk semuanya. Oke ya, Tapi udah enak kan mas? alhamdulillah udah sehat kan. Jadi batuknya udah mendingan kan? Iya udah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan sembuh sehat, waras panjang umur, barokah selamanya. Amin ya. Barokah. Jadi semangat aja. Amin ya. Karena batuk kayak gini kalau nggak cepat diobatin jantungnya yang bahaya. Nah nanti kalau masih terasa batuk, tekan aja ke bawah ini, pundak Iya, Pak D. kanan kiri. Jadi tangan kanan mijet
yang kiri, tangan kiri mijat yang kanan. Jadi sekali jangan bareng. Iya. Jangan bareng. Jadi satu-satu aja, pijat satu gini. Ini diurut-urut ya, samping atau tekan juga boleh. Ini juga boleh. Nanti batuknya cepet reda, cepet enak, cepet sembuh. Oke. Karena ini udah radang ya, mungkin sore nanti udah agak enakan. Insya Allah enak. Amin amin. Ya, sekarang udah agak enak kan? Enggak Udah. enggak ngikil kayak tadi. Enggak ngekek. Iya. Dan sehat selalu.